Tsiku number 21. Umwini wa Yesu. Kodi anthu amati ndine yani? Ena amati ndinu Yohane Mbatizi, ena amati ndinu mneneri Eliya, koma enanso amati mneneri wina wakale wouka kwa akufa. Nanga inu mumati ndine yani? Inu ndinu mpulumutsi. Musauze munthu wina aliyense zimenezi. Mwana wa munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri ndipo adzaphedwa, koma pa tsiku lachitatu adzauka kwa akufa. Yesu anatenga Yohane, Yakobo ndi Petro nakwera nawo ku phiri kukapemphera. Pamene iye anali kupemphera, maonekedwe a nkhope yake anasandulika, ndipo zovala zake zinawala kuti mbee. Mwadzidzidzi aneneri akale lomwe anali kulankhulana naye ndiwo Mose ndi Eliya amene anaonekera mu ulemerero wakumwamba. Udzakwaniritsa cholinga cha Mulungu. Udzafera ku Yerusalemu. Pamene iwo aja anali kuti azichoka, Petro anawuza Yesu, Ambuye, n'kwabwino kuti ife tili pano timange misasa itatu, wina wanu. Pamene Petro anayankhula, mtambo unatsika ndipo unaphimba iwo, ndipo ophunzira anagwira ndi mantha, ndipo mu mtambo munamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndinamusankha, mverani iye. Kodi mawu asanuwa akukamba chani za Yesu? Yesu akundifunsa, kodi ndine ndani? Kodi yankho yanga ndi chiyani? Kodi ndimawawuza chani ena zokhudza Yesu?